Во-во, инни курдук. Нөррөн-нөргө болохтун үтө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Дорҕоонноох дорообо буоллун биһиги истиҥ көрөөччүлэрбит. Тоҕо эмискэ туох да айдааны-куйдааны суох тахсан кэллилэр диэн ыйытар буоллаххытына, биһиги билигин эһиэхэ биһиги зас... биэриибит заставката хайдах уһуллан оҥоһуллубутун көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит, билиһиннэриэхпит. Табаарыстар, болҕойуҥ! Хахалаатыбат! Көрдүн биллин Иттиҥини, киһини сырдатар биэриини кэдиҥини, иһиттинини билигини биһиги биэрибэ тилигилэн кэллэ эһиэхэ сырдык санааны тэнитэ Көрүн биллин иһиттинини киһини сырдатар биэриини көрдүнү. иһиттимини Эһиги дьэ көрдүгүт киириибит ырыатын, аны билигин хайдах ханна оҥорбуппутун биһиги билигин көрдөрүөхпүт. Бардыбыт! Бу кэллибит Таня, пожалуйста, киир. Нөрен Нөргү, Таня, билсиһэн кэбиһин, бу Михаил. Татьяна. Михаил боллоҕуна бу Номад диэн студияҕа директор салайааччы. Кини көҕүлээһининэн боллоҕуна туох бар дьылы барыта бара турар. Би Номад студия туһунан музыка оҥоробут уонна видео устан эмиэ монтажтыыбыт. Киинэ диэтэххитинэ киинэ, ырыа диэтэххитинэ ырыа. Бэттээхэ бу уолаттарбытын баһылыс билсиннэриэххэ. Чэ билсиэххэ. Бу булланан тутаах үлэппит маэстро худрук Моисей Кобяков диэн син дьон сэҥээрэр билэр буолуохтаах музыкальный руководитель быһыытынан манна тугу хайыр творческай үлэни салайар диэххэ Клиптарга игинэн аатыҥ баар булааччааҕааччыкпын. Оттон Моисей билигин сериал көстө турар турарыгар кини ырыата бастаан хаҕаланар сахалыы сериалга кини ыллаабытынан Хас бирдии дьоҥҥо куруук үөрүү аргыстаһар Ол курдук миэхэ үөрүү уонна музыка Бар дьоҥҥо бар буолун өрүкөтүү Сырдык ырас олох өрүкө халлаан Куруук дьон мичээрэ миигин үөрдэр Сырдык ырас сана дьол аны арыллар Бар дьоҥҥо бар буолун өрүкөтүү Сырдык ырас олох өрүкө халлаан Куруук дьон мичээрэ миигин үөрдэр Сырдык ырас сана дьол аны арыллар Бар дьоҥҥо бар буолун өрүкөтүү Сырдык ырас олох өрүкө халлаан Куруук дьон мичээрэ миигин үөрдэр Ээ, сөп көрүстэҕим аайы кырдара була сылдьар эбит. Өссө төгүл Би була бу халгы баран иһиэххэ бу биһи үөрэнээччибит били хаҥа эмиэ билсэн кэбиһин Максим Иванов музыка оҥорор кини эмиэ били туох үһүлүөн бэйэтэ интэриэһиргээн кэлбитэ кини була били клубтарга диджейдиир иҥниир электронный музыка суруйар аны була биһи кинини кырдык эстрадная эйин халааҕа кырдык үөрэтэ сылдьыбыт электронный музыкатын эмиэ дириҥэтэ дириҥэтэн били музыкальный законнары үөрэтэ Моисей Кобяков Блин, кэнники кэлин били тутаах үлэһиппит буолуо диэн эмиэ эрэнэ саныыбыт. Онтон алгыы баран истэххэ бу ким Андрей Федоров кини буланан эмиэ туох блин уже ким курдук бу Максим курдук кэлэн хаҕалаабыта сыл сыл буолла уонна уже бэйэтэ оннук туохтардаах үлэлэрдээх кинилэр кинилэри уже хайаабыта саундтрек диэн суруйбута Блин буланан в данное время Ильяна Павлова ырыатыгар музыка суруйаллар. Ильяна Павлова диэн актрисаны билэргит. А, билэн билэн биир күрэлиибит. Это бу көрөбү курдук бу туох эрэ интэриэһинэй баҕайы бу туох эрэ хос турар дии туох хоһу эбитэ буоллар. Кырдьыктаҕаны. Би кыракый би храммыт уонна уланан дьоннор киирэннэр арыллаллар куоластарын куоластарын арыйаннар били бэйэлэрин туохтарын кыбыстыбакка эрэ бу мантан чэ ырыа манна төрүүр пока маннык көҥөрдүбүт туох бу диэн бу блин блин студия хаҥа арыллан билии турар дии хаһыппат. Билигин буланан туохтуух диэбит. Оҥосто сылдьабыт өссө. Но була билигин сыала хоруга диэн туохтуух звук записьтирге оны ой дуран бар булар ди. Ол була били куһанык берилдер. Бу приглушайдыр. Кырдык. Боростой дөгөдө киһи куолаһа истиэн эттентэн эхо курдук буолар диэн да? Ээ, сөп. Ол иһин буоллаан итини хымнатан биэрэҕит. Маны ирдэ киидэхэ вакуум буолар. Ити булан билиннэрин бу Дэрэ. ким Тута. Валерий Давыдов диэн. Кини була биһине туох вокал запиһин специалиһа диэхэ. Кини була бэйэтэ педагог. Ол иһин дьоннору маны куоластарын настройкалатан үөрэтэр диэхэ. Маны олох били хороҕор ыллыан баҕалаах дьоннор элбэхтэр. Но булан куоластары аны хатаан арыллыбат ин дьоннор баалар. Ну Валерий Чуйбаетик такайан, үөрэтэн, маннык, маннык үчүгэй бары оҥорон таһаарар. Оччоҕуна эн Валера дьоннор ыллыырга үөрэтэҕин да? Атан дьону ыллыырга үөрэтэхпин сөп, оннуттан сүрүн туохпут дьарыгым диэн бу студияҕа куолаһы устуу өҥөтүн өҥөтүн хайыыбын. Аттан төһө кыларынан сүүрдүк грамотно ылыылары ордук, аттан иһин биир компьютернай технологиянан бартан иһин биир көннөрөбүт курдук. Оннуттан биир өттүнэн бэйэм аранжировка өттүгэр эмиэ үлэлиибин. Үчүгэй үлэлээх киһи эбиккин ол да отой эрэ ылла отой кыайан ыллаабат киһини үчүгэй байтык ыллыыр Басков курдук оҥороҕун дуу? Олох оттой хатаан ыллаабат киһиниттэн дьарыктаан дьарык күүһүнэн ыллатыахха сөп. Оттон арай маннык буоллаҕына, холобур, эһиэхэ бу Михаил мин холобур киирэн кэлэбин. Тыллары суруйан ырыа оҥоруохпун баҕарабын. Это чиһин эттэххитинэ биһи манна мээнэ кэлбэтибит, биһи кыра көрдүһүүлээх кэллибит эһиэхэ. Биһи музыка заказтыахпытын баҕарабыт эһиэхэ. Туохха заставкабытыгар бу передача Көрдүҥ ини Иһиттим ини. Диэн биэрибитигэр биһи заставка оҥороорубут гынабыт, онно улахан иһиттин көрдөһүүлэхпит. Туохпу командабыт бар, ону тон любой задачаны мин уолаттар бар любой задачаны оҥоруохпутун сөп диэханын музыка передача шапкатыгар музыка оҥорон көрө иликпит гынан баран киинэ үлэ дьонор быһыытынан холонон көрүөхпүтүн сөп. Отон Саша кырдык бэйэтэ быстро болуга. Кини бэйэтэ да музыка хоруйарын хатыр, но бу маннык музыка хоруйар киһи биһиэхэ задача береригэр, конечно, хайыбыт. Оччоҕуна билигин буоллаҕына уопсайынан ырыа хайдах төрөөн тахсарын биһи көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөн, сырдатан биэрэхпит. Оннук. Дьонтон мин тылларбын таһаарабын да? Эн тылларгын таһаар. Мэрэ тутара. Бу биһи тылларбыт. Аны бу музыкатын картык хменнен тухта быратлааппыт тыллара манныктарыптын. Антон бу ким маэстро Моисей Кобяков көрөн истэн көрөн да туох мотивтаахы буола туора уже бу хоһооҥҥо. Мотив баар аха. Ортон уопсайынан ырыа хас күнүнэн оҥоһуллар? Биһи була ырыабыт хастан хас диэхэ 5 мүнүүтэнэн хуруллубат буолла дии. Аны туохтан обычно чэ 2-3 хонук буолааччы түргэтээтэҕинэ. Онтон неделя хайдах клиент баҕарарыттан буолла. Сорох сорох клиент клиент баҕатаһанаатынан. Олох үчүгэй баҕардаанан чэ неделя, икки неделя ыйда булуон сөптө. Онтон бэйэбит музыкабытын манна күнү быһа били лаборатория курдук айа-айа олоробут. Элбэх баай музыкалаахпыт. Дьоннор кэлэн бэйэлэрэ истэннэр холобура иһиннэрэн көрөбүт, таланнар хайыылар музыкалыктарын. Биһи буоллаҕына бу Михаиллыын мин эйиэхэ бу да иннинэ эйиэхэ эппитим биһиэхэ биир мүнүүтэлээх заставкабыт. Ону бу Сахабыт сирин республикабыт дьоно, эргэтэ, олохтоохторо көрөн олороллор. Буну бу самай түргэнник төһөннөн оҥоруоххутун самай-самай түргэнник. Чэ, грубо эттэххэ били набросок курдук биһи чэ 15 час аҥаарынан туох эрэ тугух мотив таһаарыппытын сөп маннык. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, программа максимум диэбиккэ дылы. Билигин уолаттар аҕыйах мүнүүтэ иһигэр сылай. музыкальнай композицияны төрөтөн таһаарыахтара. Улахан шантаж күүһүнэн күөх экранынан көстүөхтэрэ диэммит биһиги онно сөбүлэҥнэрин ыламмыт, билигин биһиэхэ анааннар ырыабытын оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Мин бэйэм иһин хайаабыт иһин ырыа иһин запись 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 буоламмын билэбин если честно невозможно. Ну, а вот... Невозможное возможно. Вот, вот, а, а вот это радует девика. Черре, волаттар. Дьара хоһоммутун начали. Мен холобур маннык курдук тянаабытым. Сразу эйигин хайым ди, уматан барым ди. Көрдүм, көрдүн, биллин, онтон маны эн ылыктахын. Иһиттин ини. Киһини сырдатар биэриини көрдүм. Иһиттимини. Ону чэ итини курдук тыллары биһиги хайдах саҕалыыбытый? Хайдах дьэ. Онтон билин эһил-ылыргытын үтүк хайырман батыһыахтаахпын билин. Уонна бин тохпор өйбөр хатыахтаахпын. Бу Ариан иинде биһини. Дьэ, барда. Тыынар буоллаххына искинэн тыыныахтааххын уонна специальное упражнение бар. Үчүгдүк ырыһыттарга даҕаны, барыларыгар даҕаны. Допустим, өттүккүттэн туттаҕын маннык, тутун эрэ. Уонна мээнэ бастан аа дьэрэ. Аны билигин бөхчөөбүт. Оннук полностью почти. Уонна халгыҥҥын ылаҕын. Оны чувствуйдут сискитинэн, оны искитинэн бартынан кэлэр. Халгын. Оннук буолар. А, ити диафрагма утарыллар. Биһи диафрагмаҕа арыллар. Онтон мээнээх маннык турааран тыыннаххытына аһыллыбат, потому что маннык гынан эрчиллэ сылдьыаххытын Күн аайы ырыаһыттарга, тохтарга барыларыгар совет. Дьара? А, ыйтабын. Аа, диэн көрүҥэр онно. Аяқпытынан тыынабыт муннубутунан ду. Муннубутунан да аяққыттан да. Как вам удобно. Дьара? Допустим, итинник күнү күн аайы маннык дьарыктанан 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 истэххитинэ маннык бэҕэт хороҕор туох дьоннор инкэлээчтэн допустим хатаан үчүгдүк ыллаабаттар или куоластара арыллыбатах или үһээ үһээ ноталарга тиийбэттэр или аллараа тиийбэттэр ити бу упражнение ынырыктык көмөлөһөр в любом случае стопроцентно гарантирую Аны үөһээннэн аллараанан тохтук була да? Ага. Билин, допустим, билин мээнэх аа билин ырыгытын лаҥара мээнэх турара. Тылбытын көрөбүт. Бу бэҕэһээ Саша бэйэтэ хоруйбута. Ону массыынаҕа олорон билин репетициялэннибит, билигин дьэ аны музыка репо. Тэ, барда да. Таш, таш, маны кудук, таш, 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 таш. Көрдүн биллин. Иһиттиҥ ини. Иһини сырын. Эни хата топа. Иһиттиҥ. Э. Ама өссө биде чоң тон тон тоҥкой. Оны. Үчөдү халгыҥҥы. Оны жа. Жара билин халгыҥҥын ылара уонна итини. Үчөдүк тыын. Ылан баран ыллаа ити. Жа. Көрдүн биллин. Иһиттиҥ ини. Киһини сырдатар берине. Көрдүҥ ини. Иһиттиҥ ини. Ураты дьиктэй дьарыкта дьону арыйа биһиги биэрибэт көрдүм ини. И көрдүн биллин. Иһиттиҥ ини. Киһини сырдатар биэрини. Көрдүҥ ини. Иһиттин ини. Ураты дьиктэй дьарыкта дьону Моисей Аатын наһаа үчүгэй. Ити аата тугун гыннын? Бу дьэ. Там бу оҥордум, хайаатым. Билин бу примерин оҥордум, билин бу Валералаахха ылан биэрэбин уонна туох кинилэр скомпонуйдаан Ээ, аны о бу записьтаабытын Валера көттө дии. Дьэрэ Валера, бу эйиэхэ музыката тиийэн кэллэ дии. Аха, там блин, Моисей ыытан эрэр бу. Миэхэ кэлиэхтээх блин музыката онно һэ. Онтон ол музыкабытын ламмы биһи манна. Проекпытыгар киллэрэммит скомпонуйдуубут, барытын набросогын оҥорон бараммыт сразу куолаһын тон устан көрүөхпүт куоласпытын. Билгини да? Эһигитини, ага. Уже да? Ага. Тойха уже куолаһа туга баар булана оҥорорго уже чэпчэки буолар. Чоҕуна Валера биһиэт чоҕуна ол уһулла барабыт дии. А Сейчас түргэн хостук сып-сап оҕустук тугун оҥорор Набросогын оҥоробут, онтон уже бары устубутунан бырахпыт. Уолаттар отой профессионально түргэнник ылыннылар, оҥордулар. Билигин улаханнык биһигиттэн тулуктааҕыбытын билин аны ырыабытын кыайыахпытын наада. Тэнэмин бастаан күлэ санаабытым ээ. Бу маннык наһаа киһи бу кинилэргэ хордах биэрдибит, оҥорун диэн бу Оттон бу баар олор түһэн биэримиэхпитин наада эбит уолаттары. Хайта арыгынан билигин аны ити хоско киирэбит. Күндү күндү доҕоттор, чэйин эттэххинэ наһаа долгуйабын. Дьарыкта дьону Биһиги биэрибэ көрдүм ини Биэриинэ! Көрдүҥ ини Билигин биһиги биэрибэ! Иһиттим ини! Хайа хайдаҕай? Оһуобай олох. Ода оһуобайда. Оһуобай. Көйдүбүт да. Көйдүбүт. Музыка бэлэм да. Ода Рианалаах Басков курдук да? Олох онырык олох дьэ. Таня реально буолан барар миигин Басков оҥорон бар. Чэ. Elle me dit, écris une chanson contente, pas une chanson déprimante, une chanson que tout le monde aime. Elle me dit, tu deviendras milliardaire, t'auras de quoi être fier, ne finis pas comme ton père. Elle me dit... Туора курдук үчүгэй баай кырыһыбай киргэтиилэрин киллэрин биэрэр һэ Онтон мин булана тутуохтарын аккордарын иһин эмиэ киргитэ туруо. Уонна куолаһым биир эмиэхэ буоллаабыттар. Күндү доҕоттор, манна буоллаҕына бу уол олох олорор, компьютерын көрөн баран, аны мин эйтэн ыйытылаахпын, эн хайыы олороҕун бу? Мин бу бочкалары тала олоробун. Бочкалары тала олорор эбит. Сыҥкабай дуу, эбэтэр тимир дуу диэбит курдук да. Тугуй ол бочка диэн? Барабан ударная. Ритма туга сөп дьэ бу тэтим биэрэр уол бу баар эбит. Маннык курдук Tu deviendras populaire. Elle me dit qu'est-ce que tu fous sur internet, ça va pas bien dans ta tête. Regarde le temps que tu perds. Elle me dit pourquoi tu te plains tout le temps. On dirait que t'as 8 ans. C'est pas comme ça que tu vas plaire. Биһиги ырыабытын билигин оҥоро сылдьар кэмнэригэр мин Михаилтан өссө боппуруос ыйдахпын баарабын. Михаил баарын буоллаҕына ити эппитиҥ биһиэхэ биһи ырыа оҥоробут, онон таһынан кинилэргэ үлэлээбиппит диэн. Батта диэн ону сырдатыаҥ да кимнээххэ ырыа оҥороргутуй уонна ханнык киинэҕэ эһиги студияҕа көмөлөспүтэй? Туох диэххэ бие отон араас ырыаһыттар кэлэн ыллылар ким Надина Эльпис кэлэн бу ким Моисей Ковяковтыын үлэлиир курдук Санита Ай кэлэн барбыта бу күннэргэ ырыатыгар музыка оруттаран уонна атын да элбэх дьоннор сулустар кэлэн бараллар. Отон бары диэбэппин, но сулустартан кэлэн бараллар. Отон ити Михаил Кардашевский диэн оператор биһини кытта үлэлэһэ дьэр эмиэ. Тохтоон эрэ мин Михаил Кардашевскайы билэбин. Ити Чурапчы уола, аттаах, астык харахтаах уол. Ити ол аата кини иһи командаҕа баар буллаҕына иһи музыканнан эрэ дьарыгырбакка ол аата видео өттүн эмиэ диэ. Видео өттүн эмиэ аха устубут били туох диэххэ имиджевой ролик уступпут бу нам улууһун туһугар били нам улууһун билиһиннэрэ таарыйа диир курдук. Отой бэртээхэй эбит. Кинилэр биир эрэ хайысханан үлээбэттэр эбит. Кинилэр мас курдук хас да салаалаах курдук. Лабааларбыт элбээн иһэллэр, онно ол лабааларбытын хайыннарыахпытын баҕарабыт, өссө хайда туруохпутун баҕарабыт. Аал лук мас курдук хайда силигилии тураҕат диэн. Аа, силигилии турабыт. Бэйэбитигэр эрэ хатаммаппыт, уопсайынан барытын хабаһытыыбыт уонна барыларыгар көмөлөһөр курдук гына. Бардын 15 мүнүүтэнэн оҥоробут дии. Ото сел сорок оннук турар. 15 мүнүүтэ оҥоруллар гына оҥорук. Оннукка Маннык үлэһит уолаттар биһиэхэ сахалар сахабытыгар бааллара олус үчүгэй. Бес, төрт, үс, икки, биир! Дьэ, Саш, бара туолтабытыр. Дьэ, хайа уолаттар, ровно бириэмэ буолла. Хайа бэлэм да? Отон почти бэлэм диэххэ, бу блин өссө биир заказ оҥоро турабыт дьиҥэр параллельно. Эһини олан в любой минуте ныраттыр бүппүтэ уже. Ата, били туох иккис били анара мелодиятын биир варианын оҥорбут били мотив кытынан онтон Андрей бэйэтин туоҕун эмиэ хайаатын вариант оҥорду. Блин икки вариант оҥордубут. Э, Андрей диэн ити баарын бочка туһунан эппит ол. Бочкаҕа нэмэн биэрдин да? Эбэн. Бочка бөҕөтүн эптиҥ да? Эбэн. Дэ билигин бочка бөҕөтө эппит ырыат истэбит да? Баран вокалы, вокалы истиэх, ону бастаан ту нара тугу. Тугу истэбитин? Оригинал, оригинал. А то бастак бастакы вариант. Валера Холбан генеральный баланс. Арычча маннык гыныахтар. Мааҥыттан быһа мин олох кырдьык кыайаллара бүттүү, кыайбаттара бүттүү диэн кэтэс да кэтэс, кэтэс да кэтэс. Хара маҥнайгыттан бу көрөөччүлэргэ эппитим. Бу толороллор дуоктуу. Онно бу барыта кырдьык диэн олох билигин өссө тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Уонна бу ырыаны кырдьык хамый бастакыбытын истэбит. Чэ эрэ! Көрдүн биллин Киһини сырдатар биэриини Иһиттинини Билигини биһиги биэрибэ Тилигилэн кэллэ эйиэхэ Сырдык санааны тэнитэ Аа, да маннык курдук уолаттар баллартан дьэ аҕалары бу салайааччыга илиитин күүскэ-күүскэ олох Өссө иккис варианы баран истэлиппит бу бочкалаах. Даны бочкалаах вариант истэбит. Чара бочкалаах вариант ханна тутабытый? Манна да. Манна. Да. Туох диэххэ, мин олох тылым суох, мин хатан бу Кырдьыктык уолаттар отой оһоҕойдук өрөллөр эбит. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бэйэҕит илэ хараххытынан, бу кулгааххытынан иһиттигит, көрдүгүт. Бу заставкабыт хайдах төрөөн-үөскээн тахсыбытын. Уонна барыта ити тыллары үөртэҥҥит биһини кытта тэҥҥэ ыллаһаргытыгар ыҥырабыт. Уонна көрдүгүт ини! Иһиттигит ини! Ураты дьикти дьарыкта дьону арыйа биһиги биэрибэт көрдүм ини. Иһиттим ини! Традиционная национальная посуда народа Саха. Настоящие произведения искусства. Подарки, сувениры, украшения с этническим колоритом всегда принимаются с восхищением. Все это в новом фирменном магазине Туяра Ко, улица Каландаришвили, 12.